bheith ag olrúmach lúbíní beání níos casta. Okay, so an céad sampla atá going an seo tá mé can scríbamach an ceist arís. Cé go bhfuil sé an seos mo chóir smála mé sin a bheith mór golóir ionas gur féidir mé sin eáil. Go mála sin nuair bhfuil méid scríbamach an ceist, tugann sé seans dom smuoine faoi cad atá torliú. So ar dús, tá 2x, an terma 2x in aice leis an bracéad cahar mód, x mód cahar. So caiith mé an terma seo 2x olrú fá gach terma atá stigan seo. So cuartha, ihreacha, agus an sin an athróg. So móda fá móda sin móda, ní gád am mé scríb a tá mé canéis sin aanamh. Céibhéad x atá gin an seo bhfuil tá haon x i bhlach. So tá isa gin ghfuil haon x carm le x, nó lúda haon x carm le lúda x. So cumad é sin I bhór agna. So dó fá haon is dó, x fá x, so seo an ór a fecamid x carnatha. Okay, so bhí taithú ging le cahar fá cahar sin cahar carnatha, an rud céine le x fá x sin x carnatha. Okay, so is 2x fá cahar, móda fá móda sin móda, dó fá cahar sin 8, agus x a bháin atá going, so fágamid an sin é. And is 5x fá 2x, móda fá móda sin móda, 5 fá 2 sin 10, agus x fá x sin x carnatha. And is móda 5x fá lúda hain. So móda fá lúda sin lúda, 5 fá hain sin 5, agus x amháin atá going an sin. So níos tá mé chun na termí cosúla bhailú. Agus an seo is é an terma leis an méid céine x carnatha agus é nachróg eile atá cosúla. So x carnatha amháin sin agus x carnatha amháin sin. Is termí cosúla iad an 8x agus nuda 5x de bhór just go bhfuil x na ann. So níos 2x carnatha móda 10x carnatha sin 2x carnatha. 8x lúda 5x sin móda 3x. So 8 lúda 5 sin 3x. Agus ní féidir am iad seo thuú mar is termí éagsúla iad seo. So is é sin é sa slí is simplí. Okay, so féidir leat an rud céine inamh le bhaine.